Ay, baka agaw awis gayam ni pare nga Borsyaw, mapang kami kano agshot kyo balayda. Okay lang? Kalata ah. Okay lang kanya ma. Panak ah. Naka. Nagarudan baka. Kahit mapanak ko na ah. No, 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 no. No, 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 no. Umpay. Taganano ka. Ay, manjak kayo mapanin bakit? Kamu ilang na imas tipulutan da dyan. Tuwi latan bakit? Maturog ang latan. Makamu ka. Ayaw, di ma. Ayaw, di ma.